My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msongamange CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msongamange CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Tikupitirizabe kulankhulana za Mzimu Woyera monga wiki ino ya Pentecost. Ndipo ndikukhulupirira kuti Ambuye ayendera nyengo zathu. Ndipo Ambuye satisiya chimodzimodzi. Pamene Israeli munali njala, munakhala njala nthawi yayitali, koma kuti Isaki anadzalabe mdziko lomwelo. Genesis chapter 26 imene tikuphunzitsana koma Isaac anadzala mdziko lomwelo munali masautso, ndipo anatikolola koma zochuluka. Pemphero langa ndi lakuti pamene dziko likulankhula kuti sizili bwino, momwewo musali bwinomo, Mulungu ayendere nyengo zathu. Amen church. Ndakuti anakolola koma zochuluka. Mukhoza kukhala kuti simunakolole bwino, koma zomwezo muli nazozo Mulungu ndikuzichulukitsa. Ine ndikupeza kuti chaka chonse chatha muli ndi zochepa zomwezo. Ndi pemphero limene tikupemphera kwambiri. Ndipo Bible limanena kuti Potifara anamkondera Yosefe ngakhala sali m'bale wake. Kachingoti Potifara analowa, Yosefe analowa nyumba mwa Potifara, Potifara anamkondera. Pemphero langa ndili pamene mukuyenda anthu adzikukonderani, pa chimene mukuchita anthu adzikhala nanu. Ngati anthu sangakukondereni zina zimakhala zosokonekera, koma Ambuye akukondereni. Esther mwana wa Masiye was favored mpaka anakhala mkazi wa queen, koma munthu anali mu slave, anali munthu onena kuti analibe bambo analibe mayi, koma anakhala queen chifukwa Mzimu Woyera anamkondera. Mulungu atikondere pamene tsiku lilonse tikumabwera morning devotion, ndipo Mulungu atimenyere nkhondo tsiku ndi tsiku. Pali zina zake zimene maziona kuti nokha mukhoza kuchita, koma kupanda kukonderedwa inu simungathe kuchita. Pokapoka Mulungu akukondereni, akondere ana athu, akondere mabanja athu, akondere chilichonse chimene tikukumana nacho mdziko lino lapansi. Amen. Mawanga omaliza tisanambe kuwerenga mawu athu akuti Abimeleki anamdalitsa Abrahamu, munthu wadera wakunja amene samandziwa Abrahamu, koma anamudalitsa Abrahamu. Kodi mmadziwa anthu ena amene adzakudalitseni ndi amene inu simukuwadziwa? Inu mukhoza kuganiza kuti dalitso langa likhoza kuchokera kwa auji, koma alipo ena Mulungu amene adzawadzutse kuti adzakudalitseni. Ine ndikupemphera kuti Mulungu adzutse ma strangers pamoyo wanu, ma strangers otakudalitseni, kupita ku ntchito amene sikuwadziwa ndi amene akupanga promote, amene akukuchotsa pena komanso kukuyika pena. Kukhala mchalichi munthu oti sunakumane naye ndi tsiku ndi limodzi lomwe, koma amene akukudalitsa. Mbale si mbale, koma is a stranger. And God shall raise the strangers to bless us. Hallelujah church. Akuti abwezi ake Ayobu. I like that verse. Abwezi ake Ayobu aliyese anabwera ndi golide ndikudzamudalitsa Yobu. Omwewo amene amamuuza Yobu kuti ase kangati tiweyo zinthu sizikuyenda, koma omwewo anabwera ndi golide ndikumampatsa Yobu. Israeli akutuluka mu Yerusalemu, akutuluka Israeli akutuluka mu Igupto, akuti aliyese amanyamula golide, amanyamula zinthu zake kumanena kuti muyende nazo. Anthu oti akhala zaka 40 akwagwirira ntchito, koma mmene amatuluka chilichonse adapatsidwa. Inu wikino anthu akupatseni zimene mulibe, zimene iniyo mukudziwa kuti mulibe, koma Mulungu akutanini kodi akupatsa. Tifuna tione maumboni Mulungu atakuyenderani njira ina yake, atakupatsani zimene inu simumayembekezera kuti mukhoza kukhala nazo. Amen. Tipitilize nkhani yathu ya Mzimu Woyera, tipitilize nkhani yathu ya Mzimu Woyera. Chifukwa chosamvetsetsa mawu a Mulungu
kapena kusadziwa kuti kodi mzimu woyerayo ndi ndani ndipo amachita bwanji zatisokoneza kwambiri. Zoti mawerenga ku buku la Luka pamene mzimu woyera kutsika Yesu akubatizidwa, sitinawerenge tinangolankhula. Yesu akubatizidwa ndipo mzimu woyera anatsika. Kutsika kumene anatsika mzimu woyera, Bible kuti anatsika ngati nkhunda. Anatsika ngati nkhunda sinde kutanthauza kuti mzimu woyera ndi nkhunda. Tilimodzeti sinde kuti kutanthauza kuti mzimu woyera ndi nkhunda kuti mukawete nkhunda pa khomo ndikumaona kuti ndikaweta nkhunda ndoti ndaweta mizimu yoyera yambiri wamkomba ngapano. Koma anatsika in a form like a dove. Mene amatsikamo amatsika ngati mene nkhunda imatsikira, in a form like a dove. Not kuti mzimu woyera ndi nkhunda. Ndipo ena timanya kuti mzimu woyera ndi moto. Mzimu woyera si moto yayi. Ena timaona ngati mzimu woyera ndi cloud. Mzimu woyera si cloud yayi. Ndipo timakhala ndi ma definition osiyana-siyana. Ma definition osiyana-siyana okhudza mzimu woyera. Ndipo zina zimene timalankhula zokhudza mzimu woyera si mene mzimu woyera alili. Ndipo tsiku la Pentekoste kena ina mukhoza kuzitcha kuti ndinu Pentekoste, mukhoza kukhala Pentekoste. Koma tsiku la Pentekoste linali tsiku limene mzimu woyera adatsika pakati pa ana amene Mulungu anawayitana ophunzira ake 12. Ndipo atatsika mzimu woyera anakanika kuti akhoza kuzipanga hoti ndi kuyamba kulankhula zimene samayembekezera kuti alankhule. Ndifuna ndilankhule nanu mpingo wa msonkhano, akadzatsika mzimu woyera pa inu simudzachita mantha inu. Mudzanyamuka, mudzalalikira uthenga wabwino chifukwa mzimu woyera tsopano watsika pa inu. Maso anu adzatsekuka, ena anu mudzaona zinthu za zaka 10 zimene zikubwerazo chifukwa kuti mzimu woyera watsika pa inu. Ndipo atangoti watsika, mzimu woyera watsika pa ziyani manena dzulo kunena kuti anthu omwewa amene amakanika kulankhula za Khristu, amakanika kulalikira za Khristu, china wanyamutsa ndi chiyani kuti akhoza kuyima ndi kulankhula za Khristu chifukwa kuti mzimu woyera watsika pa iyo. Mzimu woyera akatsika amatsika ndi mtendere. Ndi chifukwa akubwera ngati in a form of a dove. Nkhunda ilibe phokoso yayi, imabwera in a form of peace. Ndipo mzimu woyera akabwera pa nyumba pamayenera kukhala mtendere. Mzimu woyera akabwera pa banja pamayenera kukhala mtendere. Ngati pa banja apo palibe mtendere pamakhala mzimu woyera palibe. Ngati mpingo mulibe mtendere mzimu woyera palibe. Chimene akubwerera in a form of a dove, chimene akubwera ngati nkhunda kusonyeza kuti akubwera ndi peace ya mdziko lapansi. Anthu samadziwa kunena kuti Mesaya adzabwera liti. Panayenera kunena kuti Mesaya afike pena pake poti akabatizidwe. Yohane akudziwa kunena kuti ine sindikuyenera kumbatiza uyu chifukwa ine ndikulankhula za iyeyo. Ndi chifukwa Yohane akunena kuti sindikuloledwa, sindikuyenera kuti inu ndikubatizeni, koma inuyo ndiye mubatizeni. Akuti iyayi malemba akwaniritsidwe. Yohane akukana chifukwa amadziwa kuti uyu is greater than me. Ineyo ndabwera mchipululu kudzakonza za uyu, kudzalankhula za uyu, ndipo uyuyu ndi woposa ine. Amen church. Ngongoti chimene chinangolakwika Yohane komalizira ndi chinthu chimodzi. Udindo umene anapatsidwa ngoti akonze njira ya Khristu ndi chimene anapatsidwa Yohane. Malo mopanga chimene adapatsidwa adakapochola kukamba kulangiza za mmabanja zimene sizinayenera kuti zikhale zake yayi. Nthawi zina timakalowa zinthu zimene sizikuyenera kuti ife tilowemo. Komalizira chifukwa cholankhula nkhani ya mbanja imene akumuza Herode kuti usakwatire uyu usatere, si zimene Mulungu anamuyitanira. Zimene Mulungu anamuyitanira zonkuti tangokonzani njira. Mukakonza njira Yesu Khristu abweremo. Atangopanga zimene Mulungu sadamuyitanire ndi zimene nakapeza kuti Yohana anakapezeka ali mundende. Yohana anakapezeka kuti mpaka mutu wake wadula. Ndimafuna ndikuze nabale mudzipanga zimene Mulungu adakuyitanirani.
musapange zokopera zinazi zikakupezetsani nazo ni mavuto. Ndi pamene Yohane akukana kuti sakubatizeni, ndi Mzimu Woyera uja akutsika pa Yesu Khristu. Dziko likuyenera nawo kudziwa kuti Mesaya wabwera. Nde chifukwa yake mawu a Mulungu akunena kuti ndipo kumwamba kunatsekuka, aliyense anali pamenepo anapanga witness kuti kumwamba kwatsekuka. Number 1. Number 2, kunalankhula mawu, ndipo mawu amene kunalankhula kumwamba kunanena kuti uyu ndiye mwana wanga, mwa iye ndikondwera. Akangoti wabwera pa, dziko limayenera kudziwa kuti Mzimu Woyera uja wabwera. Inu simudzakhala chete pakuti wabwera. Chimene chikutivuta ndi chani? Ife tilandira kumene Yesu 1994 tili ku primary, talandira kumene Yesu ndiye adatiuza ena mukuyenera kuti mulandire Mzimu Woyera, ndipo tidakhulupirira kuti tilandire Mzimu Woyera. Koma chifukwa chosamvetsetsa kuti amabwera bwanji ndipo zimakhala bwanji, ndiye adatiyitana anyamata, tinepo anyamata 5, ndiye tinapita ku nyumba ya munthu wopemphera, ndiye anatiuza kuti mukuyenera kuti mulandire Mzimu Woyera. Tili modzi mpingo ina ndo mwadutsa zimene tifuna kulankhula basi. Ndiye titafika kumene kucha 1994 anatifunsa kuti munalandira Mzimu Woyera. Ife cha Mzimu tisakudziwa, koma we were overzealous kulalikira uthenga wa Ambuye. Nthawi imeneyo ndikukumbukira tinamva uthenga umodzi okutela pani, ndiye timayenda nawo uthenga uja basi iliyonse, timangokwera basi ya ku 23, basi ya uku bola talalikira. Umwe wanatilalikira anthuwo chifukwa Mzimu Woyera akabwera amamba kupatsa ma message okuti udzilalikira. Ndi nthawi imeneyo ife tinali ndi uthenga umodzi, uthenga wonso sumaguga, timangoyenda nawo wa ife timangoti bwati kutani tikulalikira. Ndi awa anali nafe chidwe, ndi anatiuza kuti mubwere mudzalandire Mzimu Woyera. Ndiye tinapita kuti tikalandire Mzimu Woyera. Tafika kumene kuja ananena kuti kodi mumalankhula malilime? Ndiye ndidanena kuti ife malilime sititani kodi sitilankhula, komanso malilimewa sitimawadziwa. Ndi munthu uja ananena kuti lero nonse mulandira Mzimu Woyera, ndipo lero mulankhula malilime. Ndifuna ndikuuzeni Mzimu Woyera si malilime. Kumene ndikupita ndi kumene Mzimu Woyera si malilime, koma malilime ndi chizindikiro china mwa zizindikiro zokuti Mzimu Woyera ali. Vetseti, ndi chizindikiro cha zizindikiro zina, si chizindikiro chokhacho yayi. Ndiye kuti pali zizindikiro zambiri zimene zimaonetsa kuti munthu uyu ali ndi Mzimu Woyera, koma mwachina ndi malilime. Ndiye munthu uyu anatiuza kunena kuti pempherani. Ndiye tinayamba kupemphera anyamata, tikulowera uku kulowera uku, kulowera uku kulowera uku, 1 hour Mzimu Woyera sadzabwera mmene amapangira yeye matanthauzo. Ndiye kuti pokhapokha tonse tilandire tilankhule malilime, ndipo tikalankhula malilime ndiye kuti tonsefe tilandira Mzimu Woyera. Ndiye tinapemphera 10, 11, 12, 1 opanda ulankhula malilime. Ndiye anatiuza bwerani apa. Tinabwera pakati, tinaliyana kwambiri, tisakuzimvetsa kuti kodi zinthu zizimakhala bwanji. Ndiye tinakhala pakati, ndiye ananena kuti aliyense adzingoti haleluya haleluya haleluya. Mundimvetsa inu ndikukamba zimene ndadutsa mweti. Ndiye tinayamba haleluya haleluya. Ndiye ukamapita haleluya uchi ukupita, ndiye kuti pena pake ndifika pophonya kunena haleluya. Tili modzeti, ndipo ndifika paja pona kuti ndaponya kunena haleluya. Ndiye ninafika paja kuti ndinaponya kunena haleluya. Nanga sindikungokamba haleluya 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 haleluya. Ndikupita ndikupita ndikupita. Ndiye kuti mzangayo unoyamba kutamanda Ambuye in the name of Jesus, go deeper, go deeper. It was not malilime.
mukundimvetsa okondedwa, it was not malilime, koma ineyo chifukwa anandiuza kuti ndidzire nabe. Haleluya, haleluya. Do you know kuti ine pakali pano ndapempherera anthu ambiri kumusanjika dzanja munthu ndikuyamba kulankhula malilime, rakata rakata, mzimu woyera kundizoti no, these are not dream, these are not my tongues. Nsanjike dzanjabe, ndikumusanjika dzanja munthu uja akumenya malilime aja, koma alizira nkudzamuona kuti malilime aja CNN, koma they were demon connected tongues. Alipo malilime amene amachoka kwa Ambuye, mundimvetseti, ndipo aliponso ena amene akuchoka kuma demonic powers. Ndipo iniyo mukadzaona, unless mukhale nawo, chifukwa mukadzalandira mzimu woyera mudzakhala ndi spirit of discernment, ndipo mudzadziwa kuti izi ndi zoona, izi sizachani kodi sizoona. Amen church. Mudzadziwa izi ndi zoona, izi sizoona. Tsiku limeneli ndidazindikira, ne ndinapita ku nyumba, ndinakauza madala ku nyumba, bambo anga amalalikira kuti lero talandira mzimu woyera. Amen. Nanga si nali ma teenager, then ndinakauza madala talandira mzimu woyera, ndipo anabwera mumazina khala bwanji, then ndinayamba kuwafotokozera. Zinaenda motere, ananuza gwadapa, anayamba banga cast out that demon. It's when I realized kunena kuti no, the enemy is so crooked. Satana amadziwa mau kuposa ena anu mene madziwira, chifukwa mzimu woyera sali pa ino. Mukakhala naye mzimu woyera mudzazindikira zimene ndikunena izi. Ndikundipemphereraso kupanga release chinthu chimenechi. Ndipo anandiuza kunena kuti sunalandire malilime koma makuphunzitsa. Okondedwa, taphunzitsidwako kuti mwina inafe. Ndipo iwaja ali mchipinda, atangokhala ali ndi mantha, mzimu woyera akubwera pa iwo, okha anayamba kulankhula. Amen church. Okha anayamba kutani kodi? Ndipo analankhula zilankhulo zosiyana connecting to God. Ilipo nthawi imene Mulungu amathaso kutenga lilime lako iwo sakudziwa, ndikuyamba kulankhula zimene sukuzidziwa, ndikumalankhula ndi Mulungu, ndikumalumikiza, zimachitika nditu. Koma ngati simukusamala, diablo siso amalowera somo mwemo. Ine ndikupemphera nanu mukhale ndi mzimu wa chidziwitso, kuti mudziwe kuti izi ndi za Ambuye, izi si za Ambuye. Enanu muli ndi kudzodza kumene Mulungu anakupatsa kuposa amen. Muli nakonso kudzodza kumene mzimu woyera adasiya pa ino kuposanso malo ena amene mmatha kupita. Koma chifukwa mulibe discernment spirit, chilichonse chimangolowa. Koma tili modzi mpingo, mzimu woyera atu maimba mzimu woyera ndi moto. Yayi, si moto. Mulungu mmodzi mwa atatu. Mawu atinamva eti Mulungu mmodzi mwachani kodi? Mwa atatu. Atate, Mwana ndi Mzimu. Mulungu mmodzi mwa atatu. Ndibakanena kuti Mulungu mmodzi mwa atatu, ndekuti atatuwo ndifuna mundimvetse pang'ono sindithamanga. Mu theology muli mawu ena amene amapanga theology sadawayike m'Baibulo. Adango waphatikiza ndikuliona mene Bible likulankhulira, ndikudzabwera ndiliwo amati Trinity. Munamva kuliwo we? Trinity. Mulungu mmodzi mwa atatu. Pamene Mulungu akulenga dziko, onse atatu analipo.
sindithamanga kwambiri. Pamene Mulungu akulenga dziko lapansi, nanena mawu onena kuti tiyeni tipange munthu mchifanizo chathu. Atatu onsewo anali pati? Anali pomwepo. Ndipo mzimu wa Ambuye pamene ukumadzi after the floods, nthawi imeneyo kunachitika soma floods. Ndipo floods aja atachitika, dziko lonse linakhala ndi madzi. Ndi mzimu wa Ambuye unakuta madzi aja. Ndiye akuti tsopano tipange generation ya tsopano. Imene iyi ikabwera generation ya tsopanoyi ikhale in our own image. Ndipo Adamu ndi munthu woyamba kulengedwa in the image ya Yahweh. Amen, church. Ne Mulungu mmodzi mwa atatu. Mulunguyo ndi mmodzi. Ndipo mmene amaonekera adaonekerako mwa atatuwa. Koma Mulunguyo ndi mmodzi. Adaoneka in spirit, adaoneka mchitupi. Ndipo pamene Yesu akunena kuti ine ndikupita koma sindikusiyana amasiye, njira ina nchonena kuti ine sindinapite, I'm still available. Tilimodzi mpingo wasonkha manja. Ine sindinapite, but I'm still available. Koma ndikhala nanu in the form of the spirit. Kanduthamanga kwambiri. Zumveketi? Ine sindikusiyana amasiye, ndidzakhala nanu kufikira chimaliziro cha nthawi yapansi pano. Koma mmandiona muthupi, ndidzakhala nanu, koma ndidzakhala nanu tsopano ni spirit. Inuyo ndine ndife mzimu, ndipo mzimuwo ukhala mchithupi ichi. Ndipo chithupi ichi chikhala mdziko lapansi. Ndipo chithupi ichi ndi cha dziko lapansi. Koma mzimu wanuwo si wa dziko lapansi. Chifukwa tsiku lina udzanyamuka ndi kubwerera kukayankha mulandu. Ndi Yesu akabwera, amabwera, mzimu woyera akabwera, amabwera kukapanga control mzimu wanu umene umapanga control chithupi ichi. Alilambo, amen. Ndi akabwera mzimu woyera, amabwera ndi kudzapanga hint chithupi ichi. Ndi chithupi chino chimakanika kupanga control mzimu uja. Chifukwa mzimu uja ukupangidwa controlled ndi mzimu. Ndi Yesu pamene akwauza ophunzira kuti mudikire, njira ina nchonena kuti mmene mulili inuyo, thupi lanu ndi zimene mmaona zikutha kukupangani control inuyo. Zikutha kukupangani control. Chifukwa mukaona Ayuda mumakhala ni mantha, mukaona Afarisi mumakhala ni mantha. Ndi mudikire kuti mzimuyo abwere, akabwera adzapange control thupi lanu. Ndipo akalipanga control thupi lanu, mudzanyamuka ngati sino. Amene. Amen, church. Mulungu ndi ndani kodi? Ndi mmodzi. Koma akuonekera mosiyana. Ndi mmodzi. Ndipo palibe kusiyana. Mulungu mmodzi mwa atatu. N'chifukwa chake wina ophunzira Yesu akuti tionetseni Atate. Ndakuti ngati waona ine, ona ndani kodi? Ngati waona ine, you have seen the Father. Njira ina Atateyo ndineyo, amene kuwanenawo ndine. Ngati waona ine, waona Atate. Koma ine ndikupita, sindikusiyana amasiye. Ndikonda kubwereza pamenepa. I will continue being with you. Chifukwa dziko lino lapansi, kuti munthu apange operate ku dziko lino lapansi, akuyenera kuti akhale ndi thupi. Ndiye kuti apanga operate mdziko lino lapansi. Kupanda thupi sungapange operate mdziko lapansi. Ndi chifukwa chake
mulunguyo pofuna kubwera anayenera kuti abwere koma mthupi. Ndekuti abwere koma mthupi zikhala bwanji kuti abwere monga mthupi? Nde akuti anaonekera ngelo kwa Mariya nakulankhula mawu kwa Mariya, udzakhala ndi mwana ndipo mwanayo udzamutcha so. Amen church. Udzamutcha dzina lake wakuti. Izizi zidzatheka bwanji? Akuti Mzimu Woyera udzakukuta. Mzimu sungathe kupanga operate pokhapokha. Mzimuwo ukhale mchithupi. Mpingo wasonkha manja. Chifukwa nena kuti iniyo ndinu mzimu umene umakhala mchithupichi, koma chithupichi ndi cha dziko lapansi, ndipo chithupichi chidzatsala, koma mzimu wanu udzabwerera. Ndifake pena paka kunena kuti Yohane Eliya anakwera kumwamba ndikubweranso pa dziko lapansi ngati John. Chithupichi chikuyenera nditi chikhale mdziko lapansi, koma your spirit ipite kumwamba. Ndi mulungu choyambirira Mzimu Woyera akamabwera, inu munapangidwa magawo atatu: body, soul and your spirit. Zinthu zitatu. Your body, chikumbumtima chanu, ndinene choncho. Soul ndikamba za chikumbumtima chanu, chimene iniyo mati mukalakwa chimakutsutsani, osati Mzimu Woyera kukutsutsani, koma chikumbumtima chokha chimakuza bodza loyipa, koma sindo lunandira Yesu. Koma chikumbumtima chimakuza kuti kuba ndikoyipa, kachiwerewere ndi choyipa, ndi chikumbumtima. Koma pachokha chimagonja, sichingathe kupitiliza kupanga control the body. Pokhapokha nawo Mzimu Woyera abwere ndi kudzapanga control chimene chicha, ndi mudzayamba kupanga control dziko lapansi. Ndipo yake kwa Efeso Paulo akunena kuti be filled by the Holy Spirit. Mudzadzidwe ndi Mzimu Woyera. Be filled by the Holy Spirit. Mudzadzidwe ndi Mzimu Woyera. Mukadzadzidwa ndi Mzimu Woyera, kapu mukayidzadza mukhoza tsiranso madzi ena. Munatimvetsani pamenepo. Poto wadzadza ndekuti madzi ena sangalowe, adzadziratu mmene mucha. Ne munthu amene walandira Yesu, automatically the same day ukulandira zinthu zitatu: God the Father, the Son and the Holy Spirit zili ndiwe, koma you are not filled, so nadzadzidwe. Ne izizi zikuyenera kuti zikule zidzadzidwe tsopano. Be filled by the Holy Spirit. Ndekuti ukafika level ina yake imene wadzadzidwa ano ndi Mzimu Woyera, umalipanga control thupiri, chifukwa ndi odzala ndi Mzimu Woyera. Ine ndikukupemphererani mukhale odzala ndi Mzimu Woyera. Mudzatha kugonjetsa dziko lapansi ngati muli odzala ndi Mzimu Woyera. Mukakhala opanda osadzala ndi Mzimu Woyera, dzikoli lidzakugonjetsani. Kwa mudzale nawo Mzimu Woyera. Mudzale nawo Mzimu Woyera, osati ngati kuti mwakhuta vinyo. Wa mudzale nawo chani kodi? Mzimu Woyera. Chimene akutanthauza nchonena kuti munthu jamati wakhuta uja amakhala kuti is controlled ndi zimene wakhuta zija. Koma mudutse pamene level imeneja, nde mukamakhala mudzikhala anthu onena kuti you are controlled by the Spirit of the living God. Ndizenanena kuti inu ndine tufunika Mzimu Woyera. Tikamayenda tufuna Mzimu Woyera. Tikamakhala pansi tufuna Mzimu Woyera. Tikamalowa m'mashopu mwathu, nande naso dzulo eti tikamalowa m'mashopu mwathu tufuna chani kodi? Mzimu Woyera. Tikamampatsa munthu moni tufunika Mzimu Woyera. Tisana muhage munthu tufunika Mzimu Woyera akhale nafe. Wina anadzuka mamawa titakumana pena pake, azinyongo muli bwanji? Ine ndikulankhulabe Mzimu Woyera mukhale mwa ine, ndine ndikhale mwa inu. Ndiye ndimatsika mgalimoto, koma ndikupemphera ndiye kuti munthu uja ali mu speed yake, mbale masowa analisowa chizimayi. Ine sindimahaga zimayi, ndi my principle yanga. Koma mmene anabwerera munthuyo
amabwera kuti tihagane basi. Nde anabwera tinaphunzira skulu limodzi. Ku secondary tinali limodzi, tinadza kumanaso ku college. Nde amabwera ndi kuti brother, chichewa china choti chani? Brother. Amen church. Brother, mulipo brother. Ndimene anadza kweza manja ake, ine ndili kale Mzimu Woyera mukhale mwa ine. Ndine mukhale mwa ndani? Mwa inu. Chokana dzangoti manja wa. Ndiye mbone mene makhale ngati pa Mount Sochipacha. Munthu pasi pu. Kodi uyu chimene changwetsa ndi chani? Ndi sapato. I realize chidale ichi chidakandigunda sizidakakhala bwino lero. Something is wrong. Amen church. Something is sindu musamahagane eti. Kwa mudzikhale muli mwachani kodi? Mwa Mzimu Woyera. Patsanani moni kwa mukupempherabe mu mtima mwanu. Patsanani moni kwa mtima mukutani kodi? Ili dzanja ili. Ili. Lomwe ndi masanjika anthu manja. In the name of Jesus. Lomwe. So dzanjali ndilo dula. Lanu loso ndilo dula. Ndilo mwe limene mawerengira ndalama. Ndikunama kapena. Maligira ndalama ta. Lomwe Mulungu analidalitsa. Iliri. Lisana fiko kuti likapatse amaili lambwe moni. Likirene kuti likhale mwa Ambuye. Amen church. Chifukwa ndikamapita kwa Ampande, I can transfer my wife to Ampande. Maona menda pangira mweti. Ndikosa kutenga daliso langa lose Ampande ndikundikawa ndikuona. Awangu mandikwawa kawa daliso langa lose ndikuona. Ine ndikudabwa kuti maplani onse amene nali nawo. One day Ampande akupanga maplani anga usikoma sini nawo. Zinachitika tsiku lina lake in the realm of spirit. Ndimapanga transfer my blessings to him koma ine ndisakudziwa. Pamene ndikakhala kuti ndili mwa Ambuye, olo nditakama apatsa moni awa, palibe chimene ndipange transfer china chilichonse. Chifukwa Mzimu Woyera akundipanga control. Ena munatenga ma BP osadziwa kumene munatengera. You transferred one another demonic powers. Sindu mukasiyo pereka moni. Mundipesa chimene ndiwankola lero. Koma ndikuti pempherani kotani kodi? Kosalekeza. Mukamakapatsana moni koma muli mwandani kodi? Mwa Ambuye. Ngati mukapange izi osakhala mwa Ambuye, abale zinthu zasokonekera. Mukhale mwa Ambuye. Lelo tili ndi anthu amene akulira deire, kudandaula deire kuti zikukhala bwanji. Zikukhala bwanji sizikusinta zinthu. Every morning mukamalankhula simumwirana Mzimu Woyera. Mukamapatsana moni simumwirana Mzimu Woyera. Mukamadya kumene simumwirana Mzimu Woyera. Kuyamba kudya chakudya ndi kuchimaliza kungotha kumaliza ukatsegula mmimba. Ukatsegula mmimba chakudya chimwe unadyacho. Pempherani koma kotani kodi? Kosalekeza. Amen. Kwa lero tiyimirire kuti tipemphere. Tipemphera pemphero limodzi kuti Mulungu atitsogolere kena kuti pange zopereka next 5 minutes. Pemphero lathu la lero ndili tsiku lonse lizikhala ndi prophetic prayer. Tizikhala ndi prophetic prayer ndi mene Mulungu atiuzira kuti tipemphere chani. Dzulo timapemphera kuti makomo atsekulidwe. Tinali modzeti. That was a prophetic prayer of yesterday. Ndipo pemphero limene lija Mulungu atsekula makomo atsekulidwa. Lelo prophetic prayer of today. Musamaphonye mapemphero awa ndi amene tisanayambe Mulungu amakhala kuti watiuza kuti tipemphere chakuti. Lelo pemphero lathu ndilonena kuti likuchokera pa Anamwali 10. Pemphero lathu la lero. Kuchedwa kumene anachedwa mkwati
kunapangitsa namwali 10 kukhala zitsiru, koma samayenera kuti akhale zitsiru. So pemphero lathu ndili lalero, prophetic prayer of today, pamoyo wathu pasakhale kuchedwa kulikonse kuti kutipangitse ifeyo kuti tikhoza kuluza chikhristu chathu. That's a prophetic prayer lero. Mwina mumvetse chimene ndifuna kutanthauza. Zimatheka msungwana amene wazisunga zaka zonsezi ndidzapeza banja, koma chifukwa kuti banja linachedwa amakapezeka kupezeka mu zinthu zosayenera kupezeka. Delay. Kutheka nyamata waphunzira bwino akufunafuna ntchito, koma ntchitoyo osayipeza chifukwa cha kuchedwa kwa ntchito. Makamva kuti nyamata uja anakaba, koma nyamata yosamayenera kuba. Kuchedwa kumene anache awawawa kunapangitsa kunena kuti there must be delay in something. Ine ndikupemphera lero, inunso mupemphere lero. Chilichonse chimene munachipempherera koma chikuchedwa chibwere ndi speed kuti chikhulupiriro chanu Mulungu mangeso. Amen church. Kuchedwa kumene anangochedwa mkwati, ena anapatsa ma advice olakwika, pitani mukagule kunjaku. Chokhana ngotuluka mkwati ndikumatani koti kuchedwa. Zina zikuchedwa pamoyo wathu chifukwa woyipayo wagwira zochedwazo. Kumanda mwa pemphero lindi malipemphera chaka ndi chaka, koma zinthu sizikusintha. Moyo tsiku ndi tsiku zinthu sizikusintha. Kuchedwa kuthe mu dzina la Yesu Kristo. A delay must go. That's a prophetic prayer leo. TNT pemphere. Pempherani, pempherani. Muchipange komandi chibwere ndi changu. Kani business muipange komandi ibwere ndi changu. Kani ntchito muipange komandi ibwere ndi changu. Mu dzina la Yesu. Mu dzina la Yesu. Mu dzina la Yesu. Kandi machiritso abwere ndi changu. Mu dzina la Yesu. Kandi kukuyenderani Mulungu akuyende ndi changu. Mu dzina la Yesu. Kandi ana anu sisi kuyenda mwapemphera mwakwana mumuza Ambuye awamasule mu dzina la Yesu. Delay must go. Delay must go. Kuchedwa kuthe. Kuchedwa kuthe. Mulandile chozizwa chanu. Mulandile chozizwa chanu. Mulandile chozizwa chanu. Mulandile chozizwa chanu. Machiritso mulandile. Ana amasulidwe. Amuna anu amasulidwe. Ntchito zimasulidwe. Zimasulidwe ndi changu. Zimasulidwe ndi changu. Zimasulidwe ndi changu. Zimasulidwe ndi changu. Mabanja akupatseni Mulungu. Zichitike ndi changu. Mubereke ndi changu. Mu dzina la Yesu Kristo. Mu dzina la Yesu Kristo. Kuchedwa pa chilichonse kunapangitsana mwali 10 kosaumana naye Ambuye. Kuchedwa padalitso zinampangitsa wina kukayamba kuba. Kuchedwa kupeza banja zinampangitsa wina kukatenga mimba posena kutenga mimba. Kuchedwa pa chilichonse woyipayo wagwira kuchedwa ndi kuphwasula zimenezi mu dzina la Yesu. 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 Mu dzina la Yesu Kristo. Akukhudzeni mwachangu Mulungu. Akudalitseni mwachangu Mulungu. Ayendere mabanja anu Mulungu. Ayendere ana anu Mulungu. Akumasuleni Mulungu. Akumasuleni Mulungu. Akumasuleni Mulungu. Delay must go. Delay must go. Delay must go. In the name of Jesus. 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 Wazisunga nthawi yaitali zikukanika kubwera bwanji. Delay must go in Jesus mighty name. Ena nobwezi mudadalitsika kale kale, koma oyipayo anagwira zimenezi mukukanika kudalitsika. Ena nobwezi muli ma business ambiri, koma oyipayo anagwira zikukanika kuchitika. Ndikupemphera nanu makomo atsekulidwe mu dzina la Yesu. Makomo atsekulidwe mu dzina la Yesu. Makomo manga nyumba. Makomo manga nyumba.
makomo kala landlord atsekulidwe mu dzina la Yesu Kristo. Makomo amadalitso atsekulidwe mu dzina la Yesu Kristo. Atsekulidwe mu dzina la Yesu Kristo. Makomo amachiritso atsekulidwe mu dzina la Yesu Kristo. Atsekulidwe mu dzina la Yesu Kristo. Atsekulidwe mu dzina la Yesu Kristo. Kuchedwa kulikose pa moyo wanu ndikukukaniza mu dzina la Yesu. Kuchedwa kwa madalitso tikukaniza mu dzina la Yesu. Kuchedwa kwa madeliverance tikukaniza mu dzina la Yesu. Mulungu akumasuleni, amasule mwana wanu. Ana anu ena anakakhala ali nduna koma oyipa yanagwira. Anakakhala ali ma MP ali mabwana oyipa yanagwira. Mwapemphera nthawi yayitali. Lero tikupemphera kuchedwa kumeneku kwa mamasulidwe kuthe mu dzina la Yesu Kristo. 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 Amen. Inu simukakhalanso m'michira koma mukakhala mitu ya dziko lapansi. Kuchedwa takuphwasula mu dzina la Yesu. Alipo mapemphero ena ake munayamba kupemphera kalekale koma sizikutheka, ndipo zikukudyani moyo wanu wauzimu. Mukamazilingalira deire zimakusowetsani mtendere. Ndidzadutsa bwanji apa? Ndidzadutsa bwanji pa nyanja yofira? Lero ndikupemphera nyanja iliyonse yofira pa moyo wanu imasulidwe mu dzina la Yesu. Mu dzina la Yesu Kristo. Ine ndikupemphera pa moyo wanu. Ndikupemphera pa moyo wanu. Ngati pali Goliati amene akusowetsa mtendere pa moyo wanu, Goliati afe ndithu mu dzina la Yesu Kristo. Goliati wa umphawi afe. Goliati wa matenda afe. Goliati ozunza afe. Goliati ozunza wana afe mu dzina la Yesu. Goliati wa mabanja afe mu dzina la Yesu Kristo. Pa tsiku la chitatu Yesu anaukanso kwa akufa. Lazaro atagona m'manda masiku 5. La folo anaukanso kwa akufa. Mawa ndikulengeza ndi la chitatu kukumana lero. Every demon must bow in the name of Jesus. Kandi ma altars of witchcraft, kandi ufiti, kandi nyanga, mawa tidzapemphera muno. Ndipo mawa tipemphera pemphero la Yabesi kuti Ambuye mukulitse malira moyo wanga, kuti Ambuye mundikumbukire, ndipo mtanda wa dzanja lanu likhale nane. Mawa makomo onse tikuyenera kuti tiphwasule. Lachitatu kukumana mawa Ambuye akuze malire a moyo wathu, tisakhalenso chimodzimodzi. Amen. Tikhale pansi. Delay must go. Wait. Ngaine umango kamba nkhani imodzimodzi. Chaka choyamba sachedwa safulumira. Chaka chachiwiri sachedwa charani kwani safulumira. Mpaka dzaka 10 ndingolankhula samachedwa safulumira. Enough is enough. Zikuyenera kuti zisinthe pa moyo wanga. Chozizo chili pakuona chaka choyamba, chachiwiri chili pakuona. Abale kodi konayo ndidzayiona liti? Mpaka chikhulupiriro changa woyipa wamba kumachidya na ndi chikhulupiriro chachikulu mwana sizingatheke. Mawa tipempheranso kuti Mulungu akuze malire a moyo wanga. Musadandaule kaya mukudwala kaya simukudwala, koma mawa pemphero lathu ndakuti ngati ndayenera kufa mawa, Mulungu mutaonjezera moyo wanga, ndipo Mulungu aonjezera moyo wathu mawa. Musaiwale mawa tikupemphera kuti Ambuye akulitse chani malire a moyo wanga eti, komanso dzanja la Ambuye likhale ndi ndani. Pamene tikupemphera zimenezi tidzakhala tikupempheranso ana athu. Mawa it's a third day. China chake chikuyenera kuti chichitike pa moyo wathu. Tipemphere. Atate ndikupemphera mu dzina la Yesu. Pamene tidzatuluka pano, dalitso lanu likhale nafe. Muyende nafe, mutiyang'anire, mutifungatire. Zosatheka ndi wanthu zitheke wiki ino mu dzina la Yesu Kristo. Ndipo ine ndikupemphera Ambuye, Mulungu wopsa inu amene mmankumbukira munthu wina wake adalapa m'Baibulo
nalankhula mawu. Ndikukumbukira ndili mu ndende, Mulungu andikhululukire lero. Munali munthu amene anatanthauzira maloto anga, ndipo dzina lake ndi Yosefe. Amfumu kamutengeni amene uja. Ine ndikukupemphererani lero, aliwonse amene munachitira zabwino koma adakuyiwalani, lero alape ndipo akukumbukireni mu dzina la Yesu. Alipo ana amene mwalela, alipo anthu amene mwawasunga, mtundu ndi mtundu wadutsa pa khomo lanu, ndipo mtundu udakuyiwalani. Kumene aliko wina alape ndipo alankhule mawu. Ndikukumbukira ndi ndama yanga ku Fozi, ndikukumbukira ndi ankolo wanga ku Fozi, amapemphera kunsonkha manja, adasunga moyo wanga koma ndidayiwala. Ambuye mundikhululukire. Amene uja akukumbukireni mu dzina la Yesu Kristo. Mwalira mokwana kulankhula za amene uja, koma simukudziwa kuti zili bwanji. Ndipo ena ali kunja kwa dziko la Malawi adakuyiwalani ndi foni yomwe samayimba, koma ndikupemphera kumene kuli Yehova amene amamva, amene uja akukumbukireni mu dzina la Yesu Kristo. Devil is a liar. He's a liar. Monga Mulungu anakumbukira Esther namukweza ndikukhala queen, sisi nachedwe pa moyo wanu. Mulungu akukwezani, simudzakhalanso chimodzimodzi. Ngati sakweza inu, adzakweza mwana wanu amene munabereka nokha, amene uja adzakulankhulirani ndipo adzalankhula kuti Ankola Mordekai, Mulungu watikumbukira. Ambuye akukumbukireni mu Yesu Kristo. We serve the living God. Pamene Israeli amatuluka mwa Igupto, akuti anthu ananyamula magolide ndikumawapatsa osalimapo, ananyamula zinthu ndikumawapatsa. Lero ndikupemphera ma strangers akufuna pangeni follow, anthu amene simukuwadziwa akusakeni ndipo akudalitseni kufika mudzanene kuti dalitso ili landichulukira, chindalitso chanu Ambuye chandichulukira, ndipo ndikusowa pokhala. Mwina inu mmangoganiza mwana wanu yekha. Lero ndikupemphera mazenera osowa kochokera akulondoleni mu dzina la Yesu Kristo. Ndikulankhula mawu ngati wina adatamba pomwe wanu, natenga chinthu chanu ndikufuchira pena pake, ndikunena kuti sizidzatheka. Lero ndikuti by fire by force tikufukula chimene chicha mu dzina la Yesu Kristo. Tikufukula chimene chicha mu dzina la Yesu Kristo. Tikufukula ufiti pa mtundu mu dzina la Yesu Kristo. Mphamvu za ufiti ku mtundu kumene mukuchokera ndikuphwasula mu dzina la Yesu Kristo wa moyo. Ndikutheka nonse nyumba mwanu madwala nthenda imodzi, ndipo simumadziwa kuti inachokera pati, koma lero ndikuphwasula maota amatenda amenewo. Altars of sickness, altars of sickness, ndikuphwasula mu dzina la Yesu. You are a liar, devil. You are a liar. Hormone imbalance demons, ndikuphwasula zimenezo mu dzina la Yesu. Masisti, ndikuphwasula zimenezo mu dzina la Yesu. Kansa ya mchiberekero, kansa pabele pa azimayi ya khomo la chiberekero, imene oyipayo kugwira azimayi deire, lero ndikulankhula ukhale bata mu dzina la Yesu Kristo. Ukhale chete pamene dziko lidzadandaula za kansa. Inu nokha Mulungu adzakutetezani inu. Inu nokha Mulungu adzakutetezani inu. Inu simudzakhala chimodzimodzi. Ndipo chilichonse chimene mumagwira anthu apansonkha manja, lero ndikuchidalitsa mu dzina la Yesu. Ndikuchidalitsa mu dzina la Yesu. Business yanu ndikuidalitsa mu dzina la Yesu. Chuma chanu ndikuchidalitsa mu dzina la Yesu. Mu dzina la Yesu, mu dzina la Yesu, mu dzina la Yesu, mu dzina la Yesu, mu dzina la Yesu. Nonse amene muli matenanti, ndifuna ndipemphere nanu. Ndifuna chaka chamawa aliyense agule malo. Aliyense agule malo tenanti. Nonse muli matenanti, mumagule malo. Pofukana chaka chamawa nthawi ngati yomwe ino mutagula malo. Ambuye amene mapatsa munthu pokhala
tenant aliyense muno mumpatse malo okhala mu dzina la Yesu Kristo. Mumpatse malo, mumpatse ndalama zomanga nyumba, mumpatse ndalama zogula malo mu dzina la Yesu Kristo. Simudzakhala michira ino, mudzakhala miti ya dziko lapansi. Kukhala ni magalimoto kumangofa usadziwa kufa bwanji. Zanu zidzayenda 2 years 3 years osafa iya anthu kumadabwa mu dzina la Yesu. Ndipo chisomo cha Ambuye wathu Yesu Kristo, chikondi cha Mulungu Atate ndi chiyanjano cha Mzimu Woyera zitimenyere nkhondo wiki ino, zikhale pa ife. Mulungu Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera ayende nafebe mu dzina la Yesu Kristo tipemphera. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Nsonga Manja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.